Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي, Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам, قال: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه القرآن، رجل آتاه الله القرآن. Башгъа ерде бирдагъы айта: гюнлемек ёкъдур эки затда тюгюл эсе, бир адам оьзюгер Аллагь Къуранны берген. Ай, Къуранны англай, Къуранны охуп биле. فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار. Шо адам шо Къуран булан гечелер туруп намаз къыла, гюндюзлер де къыла, шону булан амал эте. ورجل آتاه الله مالا, бирдагъы адам оьзюгер Аллагь мал берген. فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. Шу гечелени узакълары булан яшыртгъын садагъа эте, гюндюз де садагъа эте. Муна да шу бола шюкюр этмеге. Масала, бир адамгъа нечик кююнг, алгьамдулиллагь, кёп Аллагьгъа шюкюр дей. Масала, байлыгъы да бар, бар зат да бар. 100 керен, 1000 керен шюкюр деп айтса да о, кёп шюкюр, макътавлар Аллагьгъа деп турса да, закатын да чыгъармаса, садагъасын да этмесе о тийишли кюйде, о ялгъанчыдыр дей. Неге? Малны шюкюрюсю, сен шюкюр этмеклигинг, ону тийишли ерине чыгъармакълыгъынг. Тил булан айтып къойгъандан болмай. Масала, мен намаз къылма сюемен, мен намаз къылдым деп айтып къойгъандан болмай чы. Намаз оьзюню кюю бар. Рукугъа барма тарыкъсан, заманында къылма тарыкъсан. Шону йимик, илмуну да оьзюню шюкюрюсю илмуну яймакъ. Акъчаны шюкюрюсю шону тийишли ерлерине садагъа этмек. Гьали ахырынчы гьадис. Нечик асгьабалар, радияллагьу ангьум, герти хабар болгъан, нечик бир-бирин оьтме гьаракат этеген кюю. 574-нчю гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين, Маккадан гёчген мугьажирлени ярлылары, أتوا رسول الله, Аллагьны элчисини янына геле ярлы адамлар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. فقالوا, олар айтгъан: ذهب أهل الدثور بالأجور بالدرجات العلى, дей. Байлыкъны есилери, байлыгъы бар адамлар, кёп оьр даражалар алды ахыратда. والنعيم المقيم, кёп уллу ниъматлар да ала чы деп, баягъы зувапланы биле, садагъа этсе болагъан зувапланы. Юреги гюе, я, биз не этейик, биз олай зувап къазанма сююп деп. فقال: وما ذاك؟ Пайхаммар сорагъан: неге айтасыз, о байлар ахыратда кёп даража алгъан деп айтып? فقالوا, олар айтгъан: يصلون كما نصلي. О байлар да намаз къыла биз къылагъанда йимик. ويصومون كما نصوم. Биз ораза тутгъанда, олар да ораза тута. ويتصدقون. Дагъы да олар уьстевюне садагъа эте деген. ولا نتصدق, а биз буса садагъа этип болмайбыз деген. ويعتقون ولا نعتق. Олар къулланы азат эте деген. А биз болмайбыз. فقال رسول الله, о заман Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم؟ Мен сизге бир зат уьйретмейимми деген. Сизин оьтгенлени артындан етишеген кюйде деген. Гьали шу садагъа эте буса да, сиз ярлы бусагъыз да, етишип болагъан ёлу бар экен. وتسبقون به من بعدكم. Сизден сонг гележек адамланы да шу мен айтагъан затны этсегиз, сиз оьтерсиз деген. ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم. Сизден бир адам да сыйлы болмас, сиз этген затны этип тюгюл эсе деген. قالوا بلى, о заман айтгъан: я Расулаллагь, уьйрет, я Расулаллагь. قال, нечик рагьат затны айтгъан: تسبحون وتحمدون وتكبرون دبر كل صلاة 33 مرة. Тасбигь саларсыз деген. Субгьаналлагь, субгьаналлагь. Алгьамдулиллагь деп Аллагьгъа макътавлар этесиз. Аллагьу акбар деп Аллагьны уллулугъун айтарсыз. Къачан? Гьар намазны артында 33 керен деди. Муну маънасын англадыгъызмы? Нечик уллу зат экен намазны артында тасбигьлени охумакъ. Не деди? Оланы артындан етишерсиз. Сизден сонгланы да оьтерсиз. Сизин йимик яхшы амал этеген адам бир де болмас, сиз этеген затны этип турмаса деген. Шончагъа да сыйлы зат экен намазны артында шу тасбигьлени охумакъ. 2 минут да гетмей шогъар тюгюл. Субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар. Гьарисин 33 керен айтмагъа. Осал, осал адамдыр деп айта. Ола, мен болмайман деп, оьзюне узур излеп, оьзюню юртунда батып турса, герти адам, оьзден адам оьзюню гьюнерин алда гёрмек. Яхшы. فرجع فقراء المهاجرين. О заман бираздан бу затланы эшитип, бу тасбигьлени барын да намазны артында юрютме башлады пакъырлар. Сонг геле къайтарып Аллагьны элчисини янына, саллаллагьу алайгьи ва саллам, فقالوا, олар айтгъан: سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا. Шо бизин бай къардашларыбыз бар чы, садагъа эте деген. Биз этген затны олар да эте деген. Нечик оьтме сюе къойгъан булагъа яхшылыкъ да, шунчагъа да. Сен артда къалабыз шолардан. Муна да къазаватда бар дейди. Эшитген сокъур буса да, я Расулаллагь, мен неге аламан? Къарт буса да, бир де башгъа тюгюл, бир алтынгъа гьалиге нечик чаба буса, бирев биревню оьтюп, ахыратгъа шулай чаба болгъан. Къайтарып гел, я Расулаллагь. Олар бизин йимик, олар да эте деген. Дагъы да оьтме сюе. فقال رسول الله, о заман Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Бу Аллагь берген артыкъ, олагъа берген зат деп айта. Дюньяны байлыгъына. Ону Аллагь кимге сюйсе бере. Биревню нечик бола, алаша эте, биревню бий эте. Мен неге алашаман, мени неге анам къара къатын, онуки акъ къатын деп болмай чы. Аллагьны къысматына да рази болмакъ бар бу ерде. Тек сонг дагъы да зат бар чы, نية المؤمن. Ниетинг сени герти болгъан чагъы, о нечакъы амал эте буса да, мунда гёрюнген булан ахыратда сеники уллу болуп алып да бола чы. Огъар Пайхаммарны гьадислери бар. رب درهم, нечик де бир диргьам бар, غلبت ألف درهم. 1000 диргьамны оьтеген деген. Бир адамны эшитгенсиз хабарда тюгюлмю, уллу межит ишлеген болгъан. Менден къайры бирев де шунда къошулмасын. Шунда шу мени атым болагъан кюйде, муну къургъан шуну Исмаил, масала. Ахырда бир гюн къуруп турагъанда тюш гёрген деп айта адам. Межитни алдында язылгъан башгъа бир къатынгишини аты язылгъан. Мен къургъан межит башгъа къатынны аты. Болагъан зат тюгюл. Я, шайтан тюшдю. Бирдагъы юхлай, къайтарып тюшюнде гёре, межитни башгъа адам къургъан. Бир къатынгишини аты да бар. Я, къатынгишини ахтара къарай, бармы шулай къатынгиши, палан къатын, палан адамны къызы. Олар бар. Чакъырып, сен бир зат этгенмисен? Этмегенмен. Я, болмакъ кюй ёкъ, мен эки керен тюш гёргенмен. Не зат этгенсен сен шунда? Ахыры шо къатынгиши шо межитге ишлейген тюелеге ведро булан сув ташып, сув берген болгъан. Къара, Аллагь учун таза о къатынгиши бир затдан да гьайы болмай. А бу гиши буса аты чыкъгъанны сюе болгъан. Шуну палан адам къургъан деп. О саялы кёп уллу алимлер айта. Охугъан китаплардан шу масъаланы салып айта. Гьали бизде адатгъа гелип къалгъан. Межит къуруп алдына яза. Межит къуруп алдына яза. Яда буса бир зиярат этип, шу зияратны къурду палан адам деп атын яза. Шо бек къоркъунч деп айта шо адамгъа, шо оьзю этген межит ахыратда оьзюгер табулмай къалмагъа. Аллагь учун этген адам, гьар гиреген адам, ва, Исмаил этген, Ибрагьим этген деп ону охуй турмагъа, оьзюнг де, оьзюнг де гёрюп нечик болагъан затдыр. Шо юрегин Аллагь биле, но имамлар, алимлер, герти уллу алимлер ер ура. Ону къойма сюе буса, оьлген сонг, оьлген сонг бир де сен атынг язмасанг да, о юртдагъылар биле чи ким къургъанын. Ону олар этер, ону язып. О вакъти сагъа бир зат да ёкъ. Сени атынг ондан сонг язгъан булан сагъа ондан гьеч гёземелликге гетме зат ёкъ. О саялы уллу валилер, алимлер бир карамат гёрсетип къойса да биревге де айта болгъан: «Вёре, вёре, мен оьлгюнче биревге де айтма», — дей болгъан. Неге? Мен оьлгюнче айтса, бар халкъ: «Ва, олай караматы бармы?» — деп, огъар абур этеген бола, сый этеген бола, ону булан юрегине уллулукъ гелип, оьзюню этеген амалын зая этип къойма бола. О саялы оьлген сонг айтагъан зат: «Валлагь, шолай адам шу болгъан буса, биз де болма къарайыкъ эди шону ёлунда», — деп, яхшы болма къарай башгъалар. Шолай яшыра болгъан оьзлени этеген артыкълы ишлери. Мундан англашылды, гёресиз, байлар буса да алдынгъылар, олар: «Мен садагъа этемен», — деп, бир байлар: «Мен садагъа этемен чи», — деп, ибадатдан бир де гьайсыз болуп къалып бола. Нечик садагъа этегенден къайры, ибадатгъа да белсене болгъан. Сонг да бу гьадис ахырда англашдырды, о Аллагь берген сыйлылыкъ тарыкъсыз зат дюнья деп айтмады тюгюлмю? Къара, бир-бир затларда дюнья тарыкъсыз зат, тарыкъсыз зат деп англайсыз. Тарыкъсыз зат деген заманда ону маънасы шогъар юрегинг авуп, шону сююп, шо болур. Амма дюньяны иши болмаса, мадраса къуруп да болмай, межитлер этип де болмай, бирев-биревге кёмек этип де болмай, закат чыгъарып да болмай. Къара, фадлуллагь деди. О Аллагьны сыйлылыгъы деди чи. О байлыкъгъа Аллагь берген сыйлылыкъ деди. Шондан англашыла, бусурман адам Аллагьны сыйлылыгъын онда боламса, оьзюню динине зарал болмайгъан кюйде, жамаатлардан да айрылмайгъан кюйде, яхшы затлардан айрылмайгъан кюйде къазанып боламса, дюнья затын къазанып, ону булан яхшылыкълагъа къолланмакъ. Шуну булан шу гьадислени, иншааллагь, тамам этейик. Аллагьу Таала, я Аллагь, охулгъан гьадислер булан англап юрюмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагь.